Ya, kaning ngu law du wa hkrai a du sawm ta? Ya, nanhte hpe ndai mare up hkang shangun ai lam, gara hku rai nga ni ngu na du sa wa re, hpa bungli gaw galaw sha nga ma ni? Aw, kaga galaw lu galaw sha chyawm gaw, laklai na gaw kaga n nga ai du wa. Ya, anhte mare up hkang komiti kaw na myit tawn da ga ai gaw, laika hpaji jawng langai mi ra ahkyak nga ai ngu mu mada ai majaw, ndai anhte shara ginra a rawt galu kaba wa na matu, anhte myu sha ni yawng a laili laika n chye n mai rai nga re majaw gaw, laika hpaji jawng langai hte ndai rung dum nta langai mi gaw gap ga ngu myit da nga ga ai du wa. Laika sharin jawng galaw na ta aw? Re, du wa. Nanhte hte laika hpaji jawng rai n ging dan shi ai gaw e, rung gawk dum nta mung hpa n galaw ra ai, labawp me magye hkum tai mayu. Gara hku ta aw, du wa, du wa tsun ai ngai grai n chye na shi nga ai. Anhte gaw tinang a tinggyang akyu n tam ai sha, mare buga hte myu a matu ngu myit ga ai re. Rai nga ai le, du wa, ndai hpaji jawng kap ai gaw, ginra rawt jat wa na matu re. Du wa e, ya anhte laika jawng hpaji jawng gaw gap na matu gaw, kadai mung myit hkrum ra sharawng ai re majaw gaw, kadai mung dingbai dingna n jaw na re ngu kam ga ai. Dingbai dingna she nga law, ya nanhte hpaji jawng galaw na nga htingra hpe ngai mani sha maigan na sut dun ye, ngai dut ya kau sai. Ha? Dut sha kau sai da aw? E, ya chye na sai n re ni? Dai majaw, nanhte laika hpaji jawng gap na nga gumhpraw hta hkyin da ai mahkra hpe, anhte hpyen ap de hka sa ya, nga sai n re ni? Nang a, nang e dai ni ning, hta kahkyin da shangun ai ahkawn ni yawng chye salit. Hpa baw hkawn taw ai, du kaba ni e, ngai gaw n chye na nga nngai le. Ya sha ndai hkawn ra hkawn nga na, mung shawa ni ntsa dip lu dip sha nna, hta lu hta sha re lam gaw, n kaja dawng. Ga hku taw, nang ngai ndai ginra hpe ting up hkang ai du langai mi wa tsun ai ga hpe nang n madat ai sha, nang ngai hpe naw ninghkap wa na hpung i? Dai hku n ni law, du kaba e. Anhte mung masha nga na she anhte nga re majaw gaw, mung masha ntsa dip gamyat nna sai chup ai hku rang gaw n jaw nhteng gaw. Aw, nang hpe ngai mare salang galaw shangun gaw, mung masha ra na hku up hkang na matu n re. Anhte ndai mung ndai ga hpe up hkang ai, anhte shangun ai hku nang hkan sa na matu she, nang hpe ngai mare salang galaw shangun re. Nang chye i? Naw e! Hey! Nang ngai shangun ai hpe tawt lai re majaw, nang hpe dam gyat ai. Nang lu da wa na gumhpraw 30 ya yang jaw. Jaw mung jaw lu, lu mung lu ai. Aw, nang chye na i? Na a hkum hte asak kaga ga rai mayu i? Nanhte galaw ai mungdan simsa lam ngu ai ndai wa rai i? Mung shawa ntsa, ndai a hku dip arep sai chup, n shawm n kap ai bungli chyu galaw, nsin hpaga, nang hpam si hte tingnyang akyu chyu tam, ndai hku she rai yang gaw, nanhte galaw ai lam gaw, lamu ga lahpang ai mi, nanhte up hkang lu na n re, nanhte galaw ai lam, lani mi na nhtoi hta, ga lahtum shut, yang sha hkrat su na. Ran ja, dai sharin shaga kau dat yu. Mung masha ni hpe dai ram tsawra jang gaw, mung masha matu asak ap nawng na gaw. Ya anhte gaw, Htingnyit Su Hkan Tawk 70 ning, March ga praw 12 ya shani, simsa lam, ya anhte gaw, Htingnyit Su Hkan Tawk 70 ning, March ga praw 12 ya shani, simsa lam lu ginra langai ginra wa sai. Mungdan asuya kaw nna mung, laksan ginra langai nga masat da ya hte maren, Mungdan Myanmar mungdan hta shawng nnan sha, sai chup ai ni hpe anhte jai jai ninghkap ai amyu ni re. Re, madu hpe mayam hkum shatai, mungdan hpe mungdaw de hkum galai da, Dai majaw anhte ginra hta labau n tsawng nga ndai wuhpung wuhpawng ni hpe myi hte yu shalai kau hku gaw n mai na re. Re, anhte n daram jam jau ai npu e, nga mi mak lamu ga sha shanak re hku gaw, n mai nga na re, Du Yan. Ngai gaw ndai ni hpe lawan sha gasat shamyit kau mayu sai. Shaloi gaw, anhte gara hku masing shakrat na du wa? Anhte ndai hku galaw sa ga. Anhte ginra makawp maga hpyen dap hpe, zing sha ginhtim makoi gaw gap la nna, aten du hte rau ndai ni hpe jen shapraw kau na re. Ndai ni hpe anhte jen shapraw kau ngut ai hte rau, anhte ndai munggu ginra makawp maga hpyen dap hpe anhte dai shani shang, tara shang, shangai taw la yang n mai nai? Mai di koi. Ndai yin dai lapran e, hpawng chyawm kaji kajaw hpaw nna, anhte hpe ninghkap gasat wa na zawn zawn nga shiga ni na lu, gara hku rai nga ye? Ndai ni gaw ndai galaw du kaba e, hka masen a maidang tsing law, nrung ndu me, wala tai, mali maga mayu ngu gaw, mani hpa she rai law. She rai law, du kaba wa e. Asan sha tsun nga jang ndai ni gaw, bunggi a pasi maga law. Ndai, anhte ndai ginra hpe sa madu up sha nna, nga mu nga mai hpe shanhte kaw na kachyi mi mung yu n lu hku rai nga. She rai law. Ndai ni yi hku bum sin ai gwi hpa gaw e, rai tim langai mi gaw nga lu, ndai ni gaw bum masha re majaw, magrau grang ai, galaw gwi ai, hpa mung, shanhte gaw galu galang nau n chye myit ai. Dai majaw, lam shagu ndai ni gaw magrau grang grang hte galaw gwi lam langai mi gaw nga ai. Du kaba e, hpa hkum tsang law, ndai ni hpe nhtoi shata mi lawan hta ngai atsai awai shamyit kau na, ngai du baren mang wa lit la. Ya sa le, dai hku nga jang gaw. Ya, anhte ndai ginra gaw, moi Chyaloi nhtoi kaw na, anhte ji woi ji wa ni, hkang si makawp maga lai wa shara re. Ndai ginra de, dik kame shang wa nga ai, n hkrung n kaja ai, gara hte mung ni hpe mung, asum n jaw ai sha, sha ja masan nhkam kau ni re. Anhte gaw, ngwipyaw simsa lam hte, tengman tara rap la lam hpe anhte tang ai hte maren, ginra ngwipyaw simsa lam hpe anhte shakut shaja ai ni re. Rai timung, n hkrung n kaja ai dingkeng akyu dam ai wuhpung wuhpawng ni a majaw, simsa ngwipyaw ai namchyim hpe n hkam sha lu sha n-ga, anhte ji woi prat kaw na gaw de lai wa sai ginra lamu ga hpe, du hkra hkrat sung wa na kumla she byin pru wa sai rai nna, gun lagut du hkrum nga hkru ga ai. Ndai lam ni hpe anhte n hkam sha lu sai re majaw, 1990 nga ning, August a praw 1 shani, anhte munggu ginra makawp maga hpyen dap hpe shangai taw la nna, ndai n hkrung n kaja hpyen bung ni hpe anhte sanat nsen n shangoi sha, shaden shapra kau lu sai re. Rai timung, shanhte gaw hkrat sum masai ahkaw ahkang hpe kalang bai myit marin ai majaw, n-gun kahkyin la nna, anhte ginra de jahten shalun na matu, kalang bai shang sa wa nga ai. Dai majaw, anhte hpe lam woi shut, labau shang shanut hkyen nga ai ndai n hkrung n kaja hpyen hpung ni hpe, aten dep gasat ninghkap lu yang she, mai na re. Shing n rai yang, anhte buga ginra gaw labau n tsawm mat na. Re, dai re ai majaw, tinang a ginra hpe makawp maga na matu, anhte yawng hpyen la, la ra na re. Run ai jam jau, wan panglai hpe lai di ra na re. Sai salu shada pru ra na. Rai timung, anhte rawt malan magam, mangat nga awng padang ninglaw lu wa ten du hkra, anhte ginra makawp maga hpyen dap mi hte, nanhte mung shawa ni yawng ta gindun let hkawm sa wa jang, anhte awng dang na re ngu, ngai hku na kam nngai. Nanhte yawng myit hkrum e? Myit hkrum ai! Sara ma yan e, anhte a ginra kaw ya sa lu a grai kahtet taw nga ai. Ndai ginra kaw majan mi bai baw, hpang na hkyen ai kun? Ya anhte a jawng pyi, jahkring naw gan pat ta na zawn she rai nga ai. Dan ngang gaw hprawng ra baw kun e? Na hpyi sa nga rit. Shi hprawng ra yang gaw, ma ni yawng matsan shayan. Yi hkum rai yu, maya sha anhte ginra kaw na, n hkan a lagaw run, shaden shapraw kau ai ndai n hkrung kaja ni, dai ni anhte ginra kaw bai shang wa nga ai. E, ya, du hpra sang gaw ta? Majan hte byin wa gaw, bra hku di na? Sarama nang na mung ayen na, Du Brang San hpe nau hkum san yu, na madu wa gaw n rai. Masha ni pyi masa kahtet nna, n rau n htau rai si nga yang. Hkra mawng chik e, Du Brang San gaw shi madu wa n rai tim, shi masin salum rai nga ai gaw, hpyen suk sa wa jang gaw, tsang la sanai rai nga mu. E, shatan yang nye da, htaw du wa Brang San du wa rai. Dung ga, dung ga. Dung ga, Brang wa. Gara la du wa law. Shawng lam de na wa rai nga. Mabyin masa gaw gara hku? Ndai mabyin masa hte seng na, nanhte na hte maren sha re. Ya ndai n hkru n kaja hpyen hpung ni gaw, anhte ginra de kalang mi bai, diu kamyet shang wa na matu, hpyen n-gun law law de shang wa sai. Anhte hku nna gaw, shada da n gasat hkan na matu, alang lang bawng ban ai, shawang tsawra myit madun ai, kaning san e n hkap la ai. E, dai sha n-ga san e gaw, sanat chyu pra law law hte hpyen n-gun law law hte, anhte ginra de du shang wa re majaw ya gaw, majan byin na hku rai sai. Ndai ni a gaw, chyi mi mung n mai hkyam sa jaw nga, npawt aru kaw na nan gawt kau ra ngu sai. Ndai anhte ginra gaw, dip arip, hkra man nna shanhte n-gun hkyin na na bai sat shang wa ni rai nga. Re, ya yak ai gaw, shanhte gaw hpyen n-gun law ai, sanat chyu pra krung ai, anhte gaw hpyen n-gun n nga nga ai. Dai majaw ya ngai, ndai anhte mare buga na hpyen pru ni hpe, ya anhte a ginra makawp maga na matu, shakut shaja na matu kalang mi bai, wa mahkawn ai ga nga. Rai sai, e na kabu sai. Ya na zawn, tinang a buga ginra matu, mung tsaw, myu tsaw ai myit hte shang lawm ai nga na majaw, grai ayung la sa wa re. Anhte ma, dang di dang dap ai daram, shang karum na ga ai. Elaw, grai na kabu sai, Sarama e. Nu, nu! Hpa re? Nu, ma hpyen dap shang na matu, myi taw tawn da sai. Nu, ma hpa shingtsang, kyu a hpyi hkrum ya yaw. Ana hkrum ya, hkrum ya ma. Dai ni, anhte a munggu ginra makawp maga hpyen dap hta shang lawm nga ai, hpyen du hpyen ma ni yawng hpe ngai kaw tsun mayu ai. Anhte ni gaw moi ji woi ji wa ni kaw nna, kade up hkang kaw nga lai wa ni n re? Madu ga maga de madu hparan la lu ai, awng dawng hkaw hkang lu ni re. E, dai majaw, dai ni anhte ginra hta sumrat dip, sai hkyuk nga ai ndai n hkru n kaja hpyen hpung ni hpe gasat samyit kau na gaw, anhte nang ngai yawng a yin ai rai nga ai. Re, rawt malan magam langai mi awng dang lu na matu gaw, ngang kang ai yaw shatawng shada da ai lam yen kaba ni nga ra ai. E, dai lam yen ni gaw, langai, ginra ngwi pyaw simsa na, lahkawng, ginra rawt jat galu kaba na, masum, ginra hta ngwi pyaw ai hte shanu shingbyi nga ai mungchying sha yawng kahkyin gumdin na, anhte a hkrun lam awng dang lu na matu gaw, kaning rai ru yak ai jam jau ai hkrun lam hpe rai timung, kaning rai wan panglai hpe rai timung, shagu sharang let lai rap nna awng padang dip la lu ai hpyen hpung rai ra. Hpe hkring, nanhte grau nga ai. Anhte hpyen la la na matu sa wa re. Du wa, hpyen la la na masha, du ai. Anhte mung, ginra matu magam gun na ngu nna, du sa wa re. Grau na, nang gaw? An lahkawng gaw wa yung mare na re. Ngai gaw maihpang mare na re du. Rai sai, rai sai. Nanhte a myit masin hpe ngai grai shakawn sai. E, man jawm bung du jang she, nanhte hpe shana na ngai lajang ya na, ya wan de hkan nang mu yaw. Mai sa du wa. Sarama, hku de Du Brang San ni shawng lam de rawt na nga shiga na le. Dai rai majaw, Du Brang San de malawng na ni hpe sa jahkrum da ga i? Ai, Sarama nang nang wa mung, nbung byin bung hpun lap ashum yu nga bawk ai rai nga n de. Ayan yan du Du Brang San hpe du tsun daw nga n de. E le, nang daram n ja n hpra rai jang, sa jahkrum da ga le, i, woi sa na, woi sa na, ma mi pyaw hkra. Dai hku gaw n re le. Du Brang San gaw myit masin hpraw san ai, mung tsaw, myu tsaw myit rawng ai, bai nna tinang buga ginra ntsa, sadi dung magrau grang nna, kam gring ai shadang la sha nngai re. Dai re majaw, n-gun ga hkaw mi sha pyi, sa tsun la ga, sa jahkrum la ga, n nga gaw ai. Ai le, hkra ma nang tsun ai made nga le. Anhte buga hta, dai zawn Du Brang San ai zawn ai nga magrau grang ai du ni n nga yang mung, n ten ja ai, n hkru n kaja ai ni, anhte buga hpe sa kamyet sha majaw, anhte gaw dai ni a mayam tai na rai nga le. Oh, sara ma nan gaw grai nga jahta taw nga i. Nang hpe ma mi tsun dan yu e le. Hpa hpaw lam wa ta, tsun dan yu e le, sara. Ya anhte a ginra gaw, n ngwi n pyaw, n sim n sa ai taw nga ai, anhte a ginra ngwipyaw simsa lu na matu gaw, anhte ginra madu mungchying sha ni n shakut shaja la yang, kaga chyahsam ma hpe kam ai rai yang, lit ni mi anhte ginra masha ni gaw mayam tai na wa na rai nga ai. E le. Dai majaw, ya ngai mung magam dap de shang nna, ndai Du Brang San hte ta hkundun let, ginra hpe makawp maga na ngu na ngai dawdan da sai. E, sara nang kaja wa myit dawdan sani? Atsawm sha naw myit yu. Nang n nga mat yang, jawng ma ni matsan shen yu na yu nga. Kaning n chye di goi, anhte a ginra ngwipyaw simsa lam bai lu wa shani she ngai jawng magam hpe bai wa gun sa na, anhte naw ngam nga ai, sara ma ni naw shakut nga mu. E le, nang myit dawdan n sai nga mung kaning chye di na? Na a buga ginra ntsa tawn ai, mung tsaw, myu tsaw ai myit hpe ngai grai shakawn ai, arawng mu la nngai. Nang hte nanhte hpung ni yawng, hkawm sa lam shagu hta, Wa Karai galoi mung makawp maga shaman chyeju jaw u ga nna, anhte sara ma ni hte jawng wa ni galoi mung hkyi dum nga ya na yaw. Bai chyeju kaba sai sara ma ye, ngai awng padang lu ai shani she bai wa na. Kanu e, ya de sha anhte buga ginra kaw na, gawt shapraw kadat ai n hkru n kaja hpyen hpung ni, ya shanhte anhte buga ginra hpe sanat lang hte kalang bai gasat na hkyen nga ma ai. Dai re ai majaw ngai hkrun lam hkawm hkawm ra na re. Ndai n hkru n kaja hpyen ni madu ginra de zinhpa wa mat na hpe, hpa majaw rai anhte ginra hpe sa dip ganet sha taw nga ai kun? Dai majaw, ndai ni hpe aten dep gasat nhkap lu yang she mai na re. Shing n rai yang, anhte yawng shanhte a mayam tai ra na ra ai. Anhte dap ni mung hkawm de shawng lam rawt ra na re. Ngai n nga ten hta, ma ni hpe atsawm rai woi nga yaw. Ra ai lam nga yang mung, ningmoi hte atsawm rai bawng ba na, galaw ga ai. Kanu e, myit n pyaw ai kaji hpun wa yaw. Ngai kawa mung, n kam sha hkun hkun ra ra re she nga mayu gaw. Rai timung, Anhte hpyen la ngut ni gaw, tinang a mungdaw mungdan a matu, galoi mung jin jin ya ga ai. E, ndai n hkru n kaja hpyen hpung ni hpe gasat n la ngut jang, ngai gaw bai wa na yaw. Wa e, ya gaw du tim, atsawm sha sadi hkra hte hkawm yaw, Karai Kasang gaw hpyi hpyi na nga shangun na yaw. E law, dai, wa sha, wa naw hkawm wa na hte yaw. Awa mu la nga yaw. E law, nu tsun ai ga madat yaw, mare hkum hkawm, na sane yaw, yaw kanu. Ya anhte gaw majan rawt na re majaw, lam hkawm ai shaloi, anhte salik lu ai ahkang sha n mai lu ai. Lam hkawm ai shaloi, ran ran hkawm ra ai. Dai re majaw, anhte gade n de pai hkra shawng na sakawt ni, shawng de lam masum hku yu ra ai, ding ding yu ra ai, pai hkra yu ra ai. Dai majaw, anhte lam hkawm ai shaloi mung, shani gaw ga dum 15, shana gaw ga dum 5, dai hku na anhte hkrak anhte hkawm wa na, lama anhte hpe n myit mada ai manghkang, pai hkra de manghkang byin jang, anhte kalang ta ntsa na amying hpe hkrak madat mara sa wa let, gasat ai ladat hte nga nga hte anhte gaw hpyen hpe shakawt ai lam ni nga ra ai. Re majaw gaw, anhte kadam gade dap, ndai dap dung, dap kung, dap daw, dap chyen, dai lit, kadam gade lit nga nga hte na anhte gaw matsun ai amying hpe madat mara let, gasat sa wa jang she, anhte awng padang lu na re ngu nna, anhte sharin ni yawng hpe kamsham myit kaba let, ya anhte ntsa na amying hte maren, majan gasat rawt sa na re. Sara mung chying rawt na hku re sai i? Ja rawt na hku re, moi ji woi ji wa ni pyi, majan law nga jang, madu a yi sung hkaw na hpe tawn kau da nna, mungdan hpe majan zinhka da rai nga ai. Dai majaw ngai dai ni ngai ji woi ji wa ni lahkam dep hkra ngu shakut na ngu myit da re le. Re sai, re sai, kaja sai. Rang, ga rawt sa na ngu i? Re ai, Shama. Anhte hpyen na ngu ni gaw, amyu hte ginra matu, marang htu tim, jan jat tim, galoi mung jin jin rai ra ai. Lahta na matsun hte, hkrak n shut n shai hte mati galaw sa na gaw rai nga ai. Grai sadi na hkum mayu hkra, tengman ai rawt malang ngu gaw, awng dang na sha re ai. Anhte yawng a ntsa, Wa Karai Kasang kaw maga shaman chyeju jaw nna, anhte hpang de nga ai ni, grai hkyu hpyi ya na. Grai na lu sai law, Shama e. Grai, anhte hte bawng e rawt ahkyen sai. Awng madang ninglaw lu shaloi, bai wa na yaw. Myu sha ni a awng padang ninghtoi, myu sha ni a share dawng hkawn hpai, awng padang hpe di share ninglaw lu, sai Jinghpyang hpe gasat shamyin na, mung chying sha ni a dawng hkawn hpe sharawng. Ji wai prat kaw na anhte lamu ga, share shagan ni du taw sai gaw da, anhte ginra hpe makawp maga na, kum gun kum hpai anhte tai na, n tara ai hpe gumlang shamyin na, n hkru ai hpyen hpe gasat shamyin na, wan bang lai ra, dawng hkawn hpe shara, mung chying sha ni a ginra ngwi pyaw hkra, mung masha dam nu ni shawng lam de rawt sai. Myu sha ni hte mung masha dam nu, rau lata gindun, jan ntsa e daw, mungdan magam, bungli da hprat na, yawng ngwi pyaw hkra, anhte shakut na, mung masha dam nu ni tawng hkawn hpe sharawng. Ji wai prat kaw na anhte lamu ga, share shagan ni du taw sai gaw da, anhte ginra hpe makawp maga na, gun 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 hpai anhte tai na, n tara ai hpe gumlang shamyit na, n hkru ai hpyen hpe gasat shamyit na, wan bang lai ra, tawng hkawn hpe sharawng, mungchying sha ni a, ginra mi pyaw hkra, mung masha dam nu ni shawng lam de rawt sai. Myu sha ni hte mung masha dam nu, rau lahkawng gindun, jan ntsa e dum, mungdan magam, bungli da hprat na, yawng mi pyaw hkra, anhte shakawn na, mung masha dam nu ni tawng hkawn hpe sharawng. Ji wai prat kaw na anhte lamu ga, share shagan ni du taw sai gaw da, anhte ginra hpe makawp maga na, gun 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 hpai anhte tai na, n tara ai hpe gumlang shamyit na, n hkru ai hpyen hpe gasat shamyit na, wan bang lai ra. Ya, sa ta. Bra zop na, bra zop na. Na, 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 na. Dai shatan dai lim gam le seng na, salam ga wai sa. Eh, ya hau na wa sai ku e. Aw, moi kaji ten hta na, jawng dum nang a yung e, ya ten hta nang kanang kaw du taw nga ai kun? Mungkan shingra, ginra n tsawm ai a majaw, an hkawng hka bra mat ai rai tim, galoi mung ten shagu, a yung nang hpe ngai adum nga ai re. Ndai mare de na ni jaw dat ai kumhpawng kumhpa ni, sali ni di, ndai laika ma ni. Oh, grai kabu sa ya. Eh, anhte ma nu a sa ni de, grai hte hkum ai jaw, tu na sa yaw. Ram sha wa, grai tu hti lu nga ga. Ya na san ne, kumhpawng kumhpa hte san hte lam, grai kabu re. Wa! Hei, hau la, kajawng kajang nga na hau. Mare na ni nang hpe laika jaw dat ma. Brang hpe tut dum shingran let, ndai laika hpe gawng malai dat nna, hkrum shaga dat nngai. Brang ngwipyaw hkam kaja let, seng ang ai ginra makawp maga ai magam bungli ni hpe shakut shada nga na ngu hpe kam ai. Nhtoi mung ngwipyaw hkam kaja nga ai. Brang, kanang du tim, sadi saga let nga hkawm mu lu yaw. Kyu hpyi na mu hkum malap. Brang hpe nhtoi, aten shagu galoi mung myit dum nga ai. Brang bai du wa jang, tsun dan na lam ni law law nga ai. Brang, n hkru n kaja ai hpyen hpung ndai ni hpe lawan gasat kau lu na matu, anhte shingdu de nga nga ai ni, aten shagu Wa Karai Kasang kaw kyu hpyi nga ga ai. Brang bai du wa na hpe kam kaba let la nga ai lu yaw. Tut dum let, nhtoi. BOOK, book. BOOK, book. CAT, cat. CAT, cat. DOG, dog. DOG, dog. Yes, yes. Ai, ya gaw, anhte Manpyawp gun hpe htim gasat na re ai majaw gaw, anhte Du Brang San hte Du Sai Hkun Hpun wa gaw, Manpyawp gun hpe lit la nhtawm e awng dang hkra gasat na matu, nan hpe lit tsam dat sai, ja wa hte na, nan a lit ye. Dai majaw gaw, marai langai mi kaw mani langai ngai lit la na, woi gasat langai, anhte machyu wan yam n lu ai. Sanan lang na n kaja re ai majaw gaw, sumbum majan hte zai ladat nga nga hte na, Manpyawp gun hpe lu hkra gasat na matu nan a lit tsam dat ai hku re. Ya anhte kaga nga ai dapdung dapba ni gaw anhte Namhkyep bum, Lejung bum, Hkalum, ngu nga ai kaga dap ni anhte dai kaga de matut na rawt sa wa na matu rai sai. Ngan lit, anhte ntsa de san na ni lit hpa baw nu nga. Nga na du kaba. Rai, rai jang, chyu na rawt. Rai sa. Rai, ya, matu sa. Rawt nu. Rawng dan kang nga, ya, ya, masan sa ga, sa. Jang, anhte yang shalam ga sa, yaw, ya, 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 ngai bai mahkai sa na, yaw. Shala. Tara dumlawng wa kap na ten to. San na sale. Kap! Tara, tara. Nai, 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 tara. Ni da, sing ko jana, ko bai da ru. Ja sai, ja sai. Hkrang nga sai hku rai le, masha n hkrang nga sai hku rai le. Dai hku, dai hku, dai hku nga yang, dai hku di mu, nanhte htingnu na hku di, ndai myu de ngai hpe mau wa woi la man hku di mu le. Mahkra hku pyi wa sa, du wa! Du wa! Du wa! Sakung Zaba, Sakung Zaba, Sakung Zaba na ni? Sakung Zaba. Naw gaw sakshi taw nga gaw. Yu sai Ngabu, nang hpe ngai hkungga jaw nngai. Kanu chye byin ai law, Adu Jan e. Anhte hpyen la ngu ni gaw, tinang ginra a matu, tinang amyu sha a matu, asak sai salu sadat hte ap nawng ra ni rai nga gaw e. Moi ji woi ji wa ni prat hta mung, madu ginra madu amyu a matu, asak du baw law law sum hkam nna ap nawng lai wa sai she e gaw. Dai hte maren, ya anhte du wa sai gumhpraw mung, ginra hte amyu sha ntsa sadi dung manga nga sai re majaw, anhte ku nna gaw, amying kaja lu, arawng sadang la ra na rai nga le. Ginra mung chying sha a matu asak ap nawng lai mat wa sai. Anhte du wa Tsai Hkun Hpung a shakut shaja ai gaw, kaman lila n rai na rai nga le, shi a share shagan ai mying sharawng arawng sadang gaw, galoi mung anga nga na rai nga le. Re, Du Jan e, dai majaw hpa myit n kaji rai. Anhte amyu langai hte mungdan langai a manu jahpu ngu gaw, gade ram manu dan tam lada nga ai ngu hpe anhte chye nna hkap la na ahkyak ai. Anhte share shagan manang wa, Du Wa Sai Hkum Hpung a mung tsaw myu tsaw shawang tsawra myit kaba ai hpe, anhte ginra makawp maga hpyen dap, dap du dap ma yawng hte mungchying shawa masha yawng gaw, galoi mung shi hpe myit dum ai hte arawng la nga na ngu hpe, nang Du Jan hku na galoi mung myit awai la u yaw. Du wa, nang myi man gaw, hkying hte myi man man nga ai. Dai ni anhte MDA ni a awng padang nau rai nga ai. Du wa, nang hkum chye ai i? She pyaw law. Rai timung, anhte a manang, Du Wa Sai Hkum Hpung jan a hkrat sum mat wa majaw, ngai na myit hta, ngu nga ai hkam sha taw nga. Rai nga ai. Ya, du wa nang chyinghka hta nang bai myit dum nga ai. Shi majan kaw n hkrat sum mat ai rai yang gaw, dai ni, shi a gun dinghku masha ni hte anhte dai ni ndai awng padang ni gaw, nang hte hte hta masha ni na wa rai nga ai. Nang chye di na, anhte hpyen la ngu ni hpe gaw, madu rai ga nga. Tinang mungdan a matu, tinang amyu a matu, Madu a asak hpe ap ai, gasat wa ai ngu gaw, anhte hpyen la ni prat na rai nga ai. Re, nang hpe hkan tam taw nga, nang nang a sa sat yu nga she rai nga hka i? Re, manau ka na ngu ai sha ma. E le, nang n ga she n rai sa, ngai hpe sa ga ga. Ga ga le mai na. Sa. Oh, hkri, hkri nang jan yu n ri? Re le, nang kadai rai wa sa ta? Nang ngai hpe chye i? Ah, she chye law, aw. Moi kaji ten kaw na jawng rung manang, Brang San e le. Matsing ai daw. Brang San. She matsing law. Nang gaw ya na zawn hpyen hkying hte, n-gup mung hta rai ma yang, ngai hkum sing mat du ga le dai. E, manang jan e, na manang wa gade shakut ai ngu gaw. N-gup mung myit n lu re pa ga nga la. Nang hte ngai hkrum myit hte hkrak sha rai sai. Nang gaw hpyen du byin naw rai masai i? Re, ngai tsang shi awng rawt bang, anhte ndai Lunggu ginra makawp maga hpyen dap de shang mat wa rai nga. Ngai ndai hpyen dap de shang mat wa lam ndai hku rai nga. Moi, anhte kaji kaw ai kaw na, nga lai wa ndai ginra kaw, kaga maigan amyu ni sha up hkang taw nga hpe n ra sharawng majaw, anhte ndai ginra kaw nga ai ni, rawt maran wa ga rai nga le. Du Brang San e, nang hpe ngai ya na zawn, hpyen hkying hte hpyen du langai hku na mu lu majaw, grai kabu ai, grai arawng na, grai hkungga masai ya. Hku hkungga taw nga yu, manang sha. Aw, ja yung grai hkum yu, nang galoi du wa rai, jawng law lung ai, hpaw bungli galaw ta ya. Na ga san yu, nau law la nga le, ngai hpa ngai san yu. Anhte hpyen la ni akyang wa rai sa dai. Ngai tsun dan na, ngai Lashu kaw na lung wa re, ngai hkai sun hpa ji jan wa la ngut sai. Rai timung gaw rai n shang shi. Ya ndai anhte ginra hta, ka ni hkai shara hkan e kaga ni bai hkai na nga na lu ai. Dai lam hta awng dang hkra ngai lit la na ngu, yaw shada na lung wa shi re gaw. Grai kaja, good idea re dai. Oh, ngai gaw manaw manang lawm ai le. Kai, nang hpe ngai chye na yaw. Mai. So, sorry. Ngai chye na yaw. Ndai gaw anhte munggu lapran jan shawng na shama Ban Htoi da. Shi gaw shama Doi Ling da. Oh, shama, ndai gaw lai wa sai ten hta ndai munggu ginra nga wa ai. Du wa hkun seng kasha, Ja Yung da. Ngai hte jawng lu nang re ai. Oh, kaji shaloi gaw na ga ai. Dai na zawn hkrum su lu ai, grai kabu sai yaw. Grai kabu sai shama. Oh, Ja Yung, shi mying gaw Tangbaw Mawng Chik da. Moi gaw, jawng sara re wa ya, anhte rau magam gun mat sai. Hkrum lu majaw, grai yawn sai. Oh, n re, grai kabu ai. Oh, Ja Yung, nang shi a matsing e, moi anhte rau jawng lung wa re na? Oh, matsing sai, matsing sai. Moi kaji shi gaw grai hpraw tsawm ai she n wa, ya gaw grai chyan gala ma na, matsing mat ai gaw e. Shakawng brang tai ma wa na koi. Kaji shi gaw zawn sha, myi hpa shaprat ding yang rai nga i? Myit lawm ai majaw le. Oh, Ja Yung, nang wa i hkan lung wa rai? Nu Yan Wa, Lashu kaw sha n nga mat ai. Nu Yan Wa asak n hku nga ten hta, ndai munggu ginra de bai wa na ngu re wa. Munggu ginra wa rai n simsa ai nga na anhte n lu wa mat ai. Ya she ndai ginra bai simsa ai nga na lu majaw, ayung bai wa shi re gaw. Oh, Ja Yung, ya nang grau nga ai. Ginra makawp maga hpyen dat na, du kaba naw ten ta wa ai. Du kaba naw ten gaw ayung awk baw rai nga le. Oh, du kaba naw ten gaw ngai hta na du wa rai nga le. Nang du kaba naw ten a jinghku rai nga kau i? Re. Grau jang sa chye na yaw. Mai gaw e, sa chye myit, shama ya mung sa chye myit yaw. Gala mai sai. Nan hkawng ma, grau yang, an gaw sa chye yaw, nang jawng makau nan ta sa na. Sa shama. Ke, ke, ke. Yang gaw anhte manaw manang ni hkrum tsup lu ai, masing masat hku na. Oh, Wunpawng lusha seng gaw lama mi sa lup sai chye i. Sa, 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 sa. Dai nga jang, anhte du wa gaw dai baw bai myit lawm ai gaw. Sa, sa. Hku hkau ku na, brang san ngu shakang rai sai koi. Hkungga hkyu na tsun ai le. Dai hku nga yang gaw, moi kaji ma prat na tsun jang, ma san n na ya. Aw, dai yawng, du wa nu ting wa taw. Aw bawk, lung de hkring kan sa wa. Nang sa taw sha ra. Ngai le, moi naw kaji hta an hkawng hka bra mat ai rai tim, ayung nang hpe galoi mung dum daw nga ai lu. Ngai gaw, ya an zawn hkrum tsup lu na pyi kaji pyi n tak tawn da sai. Rai tim, ya n myit mada ai anhte awng padang poi hta ayung nang hte hkrum tsup lu majaw ngai le, grai kabu shi ai gaw. Rai nga le brang, ntum shami brang de bai hkrum lu majaw, ayung mung grai kabu shi ai gaw brang. Rai timung brang e, moi kaji dan na lam ni hpe bai myit dat yang, ayung na myit hta grai n pyaw ai, amyu mi nga na hkam sha taw nga ai brang. Dai dan hta grai hkrit tsang ra lai wa sai le i? Anhte a ginra de, Myen mung communist hpyen na ni dip shang wa nna, tinang a dai daw buga hpe tawn kau da, kanu kawa makyin jinghku, kahpu kanau ni hte hkap ra ra, dumru dumra rai nna, grai jam jau tsin-yam hkrum sha wa sai le i? Re le, dai a majaw, ngai chyinghkai nu ai wa mung si hkrum nna ya ngai, jahkrai ma hku nga ra prat chyu mat wa ra nga. Dai majaw ngai mung ndai du kaba mung sa la woi awn ai, ndai munggu ginra magaw maga dap, MDA dap de shang nna, nye salu sharat hpe rang nna, tinang dai daw buga hpe ngai makawp maga na matu myit dawdan da rai nga ai. Rai nga ai, ndai ginra makawp maga hpyen dap a mungchying sha ni ntsa tawn da ai shawa tsawra myit gaw, grai arawng la hpa shi rai nga ai i? Ndai ginra gaw nye a dai daw buga rai nga ai. Ndai buga galu kaba kumhpa lu na lam hta ngai mung, dang di dang dep ai daram, shang lawm kumhpai na ngu myit dawdan da na bai wa shi rai gaw brang. Grai kaja yaw ai shada lam re. Na a myit masin ni dan ai rawng majaw, ngai kaw na grai hkungga mat sai. E, ndai mungdan asuya hku na mung, anhte ginra gawgap sa wa lam hta, shanhte hku na, dang di dang dep ram karum na nga shiga ngu na lu hku rai nga. Grai hpu hpa shiga shi rai nga i brang. Dai hku nga yang, ndai anhte munggu ginra gaw nau n na ai ten hta grai ngwipyaw simsa wa na, grai galu kaba wa na sai i brang. Shi rai law, anhte ndai galu kaba wa na hta, ndai ginra kaw shanu nga ai mungchying sha wa ni yawng hte, anhte ginra makawp maga hpyen la ni, ta gindun na hkawm sa wa na gaw, ahkyak kaba rai nga ai. Mai sa, hkrum ra lam nga tsun u yaw, du wa. Myu sha langai a asak soi salum gaw, lani laika hpaji rai nga ai. Myu sha langai rawt galu kaba wa na matu, mungdan langai galu kaba na matu gaw, lani laika hpaji gaw ahkyak rai nga ai law. Nang gaw anhte ndai buga ginra rawt jat galu kaba na matu gaw, anhte buga hta e shani aten law law n simsa mat ai majaw, grai myit htum na zawn she rai nga ai. Rai nga ai ya, munggu ginra hpe up hkang nga ai hpyen dap ni hku nna mung, ginra galu kaba wa na matu, lapdan amyu myu hte shakut shaja nga ma ai. Ginra galu kaba na simsa wa yang gaw, ndai lani laika hpaji mung, rawt galu kaba wa gaw ai. A, rama nang Mose de, Hkristu htawt na nga hpa rai n htawt ai, ngai nang gaw kalang ta sut sai. Munggu kaw gaw, shabrai gaw n law, lusha gaw hpu ai hte. Rama e, mare kaba hkan du yang, chyu shin sharin ai hte hpa hte e, ja gumhpraw lu na re gaw chye nga ai. Rai tim, Sarama nang ma ndai ni hpe mu ai hte maren, shanhte ni gade matsan shaten, ma ndai ni myi man hpe yu nna, kau da na gaw ngai gaw kachyi pyi n gwi ai. Shanhte ntsa ngai na tsawra myit gaw grai ngang hkum taw sai, matsan mung grai matsan dum ai hku rai. Shanhte hpa n chye hpe lu sharin la hpe sha pyi, ngai gaw grai kabu myit dik taw sai hku rai nga. Hkra ma, na a myit masin gaw grai hpraw san ai shawang myit she rai nga hka i? 喂，你好，我现在跟老板在谈话，下午5点钟咱们再约好不好？在馆子里。OK，thank you。 Nanhte maigan de na lauban kaba ni hpe bawngban mayu ai lam gaw, anhte hpung ni hte da gindun nna, nambat mali kaba ga ga ngu nna, jaw shaga ai lam rai nga ai. Anhte nanhte galaw ai magam bungli hta kadai mung dingbai dingna n jaw lu na matu, masha n-gun hte, laknak n-gun hte, anhte karum na re. Nanhte mung akyu nga na, anhte mung akyu nga na, gara hku myit lu la. Ndai bungli gaw, anhte hpe akyu jaw, anhte mung grai chye ai. Rai timung, ndai bungli gaw hkrit tsang ai majaw, anhte naw sawn yu na she, du kaba hte bai shana ya na. 对，是我朋友。我呢，今天是代表公司过来跟你商谈的。 E, rai sai. Nanhte myit sawn sumlu na matu, aten naw jaw na. Sara gaw, dai hku rai sai, du kaba, anhte mung wa na hku hkang jaw lu. Nanhte a matu akyu grai rawng ai re lu. 认了，认了。走，我们回去了。 那好，我们先走。 哎，对。 Chyeju e, anhte ndai buga ginra na labau hpe ngai loi gawn da le, ngai chye da gawn da daram chyeju nang hpe tsun dan na yaw. Mai sa. Shut ai nga yang mung share ya rit, ra ai lam naw nga yang mung bai kahtap tsun dan rit yaw. Mai e. De ngai, anhte ngang gaw labau lu ai amyu ni re ai majaw, labau hpe gaw chye tawn da ra ai. E law, ndai munggu buga ginra sha n-ga, anhte Wunpawng sha ni shanu nga ai, Samung Dingdung daw gaw, moi chyaloi nhtoi kaw nna Jinghpaw du ni woi awn woi de lai wa ai ginra re. Bai na, anhte a hpu shawng hpu ba ni hku nna mung, anhte a ndai ginra hpe tawt kabye lai wa ai, British English hpyen, Japan hpyen, KMT ngu ai Miwa hpraw hpyen ni hpe gasat ninghkap nna, anhte buga ginra hpe makawp maga tawn da ai re da. De hpang, 1968 ning January praw 1 ya shani, anhte ndai munggu ginra de, Myen mung communist ni shang bang wa ai re da. Dai hku re i, Chyeju e? Re, dai hpawt hkying 5 hta ngai Nji Dwi mung, ndai ginra kaw e, gasat poi hta mung lawm mat wa ni ai. Dai hpawt ngang gaw ngai Nji Dwi mung, hkala mat wa sai. Gara kaw hkala ni ngang loi, nshang wa me gap nkrang kaw hkrup nngai. Dai yang ga na, law la nga ai, ndai manang ni mung ram ram hkala nba ai ni mung hkrum lai wa sai. Dai ngang gaw, dai ni ndai zawn e na, simsa ai hte na, byin mat wa mung, dai anhte a sai ni, hpa ni, dai ni hte mung seng hkat mat wa sai hku re. Dai majaw ngang gaw, dai ni na, atsuya hte ngang gaw, anhte gaw atsawm sha, ta matut nhtawm e, kantun nna, matut nna tinang a ginwang ginra hpe gaw sharawt sa mat wa gaw, ahkyak rai nga ai. Dai gaw ngang gaw, galoi rai timung, nanhte hkum malap, atsawm sha, ndai ta kantun nhtawm e, gaw sharawt sa wa ra lu yaw, mai. Bai sa, bai sa. Rai law, ayung, ndai bungli shinggrup da ai pran gaw de da made ai majaw, grai n tsawm ai. Ga, wut dek nta ni mung grai she law mat wa, moi anhte naw kaji dan hta gaw, kawa nta hkawng sum sha nga re wa, ya ya wa gaw marai kaba she rai mat sai i? She law, ayung, ndai shara gaw moi hkan e sanat chyu bala, wan yam ni a ntsa hkawm ai shara rai nna, ya nga jang, wa madai ban ni, numri ban ni a ntsa hkawm ai shara rai mat sai. Bai nna, ndai anhte mare buga rawt jat singhka wa na hte seng nna, tsi rung ni, lam ni, laika sharin jawng ni yawng galaw da ngut sai re majaw, ndai shawa daw tsa ni hpa mi kaji na lam n nga sai. Laika n chye lam n tsang ra sai. Re i, ka ni n mai hkai sai nga shiga mung nga lu ai. Ndai ka ni a majaw anhte myu sha ni gaw masha madang, masha lahkam n dat na, grai hkrat chyum lai wa sai i? She law, ayung. Dai majaw ya shaning 2000 ning nga yang, ndai ka ni hpe tsep kawp n hkai na hku rai sai. Ndai ka ni hkai ai shara gaw, anhte kaga malu masha ni galai hkai na matu yau na hkyen jang taw wa sai. Re ngaw, re ngaw, anhte ndai ginra gaw grai simsa na, grai san seng ai ginra tai wa na hku rai sai i? She rai law. Aw, ayung, nang Lashu de wa na matu hkyen jang da lam nga ai? N nga sai. Lashu nta hte nta wang dut kau na, munggu na wabawk hte prat tup rau wa nga na ngu na myit taw dan na bai wa shi rai gaw. Grai na kabu sai. E, dai gaw nang hpe ngai lama mi san mayu lai. Nang pawt na kun? Ha? Hpa pawt san na ngu na? Aw, ayung nang daksu jawng lu nna janmau byi gup sai nga yang gaw, samsaw ni hpa ni lu sai kun ngu na? N lu ai law. Ayung dai ni myit n lawm ai. Ayung jawng laika hpe sha shakut na sharin na wa ai. Hpa byin na law? Ele, dai yang gaw, ayung hte ngai hkrum tsu lu ai aten gaw, grai kaja aten na re ngu ngai shadu nngai. Ngai tsun yu ga ni hpe ngai tsun ging n tsun ging, ngai grai sumru yu nngai. Rai timung, ngai hpyen la re, ngai kadun dawk tsun na, ayung hpe ngai tsawra ai, ayung hpe ngai hkungran la na, ngai tsun ai hkap la lu na i? Nang n wa na i? Ha, grai mi hpang hkrat mat sai. Ayung, teng sha tsun ga nga yang, ngai moi naw kaji kaw na, nang hpe ngai mashang sha taw nga re. Hkaw re ni brang, mani manau poi wa hkrum ai sara ma gaw, brang na sumtsaw n ni? Hkum sha rai wa le, shi hte ngai gaw grai hku hkau manang ai hku sha re. Ngai tsun hpe nang kam mu. Grau la yu, nang nye tsun ai hkap la lu na n ni? Lani mi na nhtoi hta brang na ayung hpe, dai hku tsun na re ngu hpe, tau na myit da ai. Dai shaloi ayung, brang a tsun ai hpe, hkap la na ngu myit taw dan da chyu ai. Ayung, grai na kabu mat sai le. Anhte numsha ngu ai ni gaw, sumtsaw lata shut jang, tinang a dinghku hta, prat tup jam jau tsin-yam hkrum chye ai brang, lu su ai lam hpe la nna mung, ngai hte ngai myit n tau hkat chye yang, myit tsin-yam hkrum na sha ai brang. She ai law a yung ai, brang a myit sat mung, dai hku sha re, an a myit sat gaw grai she bung ai. Re, dai majaw ayung brang a tsun hpe hkap la rai nga ai. He ayung, na wan daw ai sa nga taw nga hka gaw i? Bra, ngai a pa na mwi hka na ngan hpe sa yu jai taw la bra. Jan, ndai hka na nga ni lai hkrai mau na zawn re shi rai gaw, hpa mung ba na tsawng ni tsawm ai, langai shanhte lai hkra de n hkam mat ai, ndai hku sha nga taw shi rai gaw. Shi rai la ayung, Ndai nga kaba rawng ai lamang hta ndai gaw, anhte a ginra hta labau shang ai shara ni gaw lawm ai na. Ndai ginra gaw, moi July nhtoi kaw na, anhte wunpawng Jinghpaw ni gaw, up hkang lai wa ai shara rai nga ai. Ndai British asuya ni gaw man nna, Wunpawng Myanmar shanglawt lu ai hpang, ndai ginra gaw, Kachin sub-state kaw shang lawm nna, anhte a hpu shawng hpu ma ni, makawp maga hkau sin wa ai ginra rai nga ai. Re ai Ayung, aw Ayung, uwa ya mu taw nga ai nam shalawng ra gaw, moi magrau grang bing dang hkung lai wa ai, anhte a du kaba Naw Seng hpyen hpung ni dap jung lai wa ai shara re ai. Aw, Brang nang gaw, ndai ginra labau mung grai chye ai shi rai nga i? She chye ra law, Ayung. Aw, Ayung, shaning aten ban prat law law she lai mat wa ai rai timung, ndai namoi hka na nga ni gaw galoi mung ndai zawn sha anga nga ai le i? An hkaw mung moi naw kaji ai kaw na hka bra mat wa ai rai timung, ndai namoi hka na, ndai nga ni galoi mung anga nga ai zawn, Brang nang hpe kraw kata na myit dum nga ai lam ni mung, ten shagu hta galoi mung anga nga na re yaw. Sara Ban Htoi, nang ngai hpe hkrum shaga mayu nga, hpa baw lam ni kun i? Ya ngai tsun ai ga hpe, rau nang hku nna, ngai hpe yu kaji na ngai tsang ai. Rai nna, rau nang hpe hpat sum kau na ngai tsang ai majaw. Oi, grau da aw, hpa majaw mi? Ngai ga shaga lai tim mat na gaw e. Ashe, Jarung hte Brang nang gaw manau manang hku na hkup hkau hkat ai re. Aw, dai e, nna nang gaw an hkawng sa hta hkup hkau hkat ai re. Rai tim yang gaw an hkawng sa hta tsawra myit dun hkat ga saga. Aw, re. Hpa rai nna mi sha ma? Ngan re ai. Rai nga le. Jarung gaw, asak manaw kaji ai. Tsawm mung rai tsawm ai re nga yang, Brang nang hkawng grai htung ai. Dai hku n rai le, shawng ai. Jarung hte an hkawng moi naw kaji kaw na, ndai ginra kaw rau nga let, jawng rau lu wa ai n re. Naw kaji kaw na an hkawng shada myit dun hkat nga rai tim, ndai ginra n ngwi n pyaw ai majaw, shi gaw Lashu de htawt mat re ai. Ya she n myit mada ai, gam bai rung ai majaw, hkrum tsup lu ai she re. Ngai chye na ai, Brang. Teng sha nga yang, Brang na ntsa, ngai hku hkau tsawra myit grai kaba wa ai re. Rai tim, ngai na hku hkau ai tsawra myit hpe, Brang nang n chye masu su ai hku, nga lai wa sai ngu ngai chye na ai. E le, ngai gaw bum ga na, ndai shaloi jawng sharama rai nga gaw. Dai hku n re ai, Sarama e. Ngai Hta Yung hpe tsawra mung, mungkan shingra maga, mungkan sutgan kaji mung n lawm ai. An hkawng naw kaji kaw na shada myit dun hkat ai lam jaw, tsawra ai lam she re gaw. Ngai san sha chye na sai, Brang. Nye na zawn, ngai chye mayu hpe, tsun dan ai majaw, nang hpe grai chyeju dum ai. Rai tim, na ntsa ngai prat du, hpa ra sharawng ai myit n nga sha, myit asan hte, san seng tsawra ai myit hte, prat tup tsawra nga na ngu hpe nang chye yang, ngai myit dik sai. Ten du, du. Ya ndai Japan mamshi hkai de seng na, ga hku ta, nsan gaw sa na ten nga ni? Ai, du kaba wa, ya dai ning she hpang wa re majaw, nsan sa na gaw ten nga. Ya anhte shara, anhte buga hta gaw, moi 3 ning nkau kaw na ndai zawn dai, ga ni nang hpa malu masha du hkrai sha re majaw, anhte masha n hkraw ai hta n-ga, ndai zawn dai, lamu ga pyi n hkraw ai madang naw rai nga. Rai timung, ya anhte dai ning kaw na, anhte munggu ginra makawp maga hpyen dap kaw na, anhte woi awn sa wa na, galaw taw nga, nsan sa na gaw, Lu nga, du wa. Re, re. Hpa mawn ai ngu gaw n nga koi. Rai timung, ngu gaw mawn wa na re. Dai ni gaw anhte ginra ngwi pyaw simsa ai lam hpe lu ai sai re majaw, anhte ginra rawt jat galu kaba na hte, anhte mung shawa ni hpe makawp maga na matu gaw, anhte mung shawa makawp maga hpyen dap ni hte, ndai buga ndai ginra hta nga ai mung chying sha yawng a lit re. Bai nna anhte myit ai lam awng dang na hte, ndai ginra rawt jat galu kaba wa na matu gaw, bungli hpe madung dat shakut ra na re. Dai majaw nang, jan du wa hku na nang, ndai hkai sun gaw nang hkran ai bungli woi awn rawng nga re majaw, dai ni na ten hta prat jep ai hku hkai lu hkai sha na, prat jep ai hku galaw lu galaw sha na matu gaw, nang jan du wa hku na ndai ma ni hpe atsawm madung shakut ra na re. Ndai buga ginra hta anhte galaw ai kani hpawk kani chyam, hpa mung n mai galaw masai. Ndai buga kaw na ningbaw ningla ni mung anhte galaw ai magam bungli hpe jet re nga masai. Dai majaw, dai na kaw na anhte atsam marai kadun dan ra. Anhte hpe gyam hpang wa saga. Ngai tsun ai ga nanhte yawng chye na sai. Chye na sai, du kaba. Ha? Anhte du wa gaw aten grai hkungga hte hkap tup du wa nga law. She law, anhte hpyen la ni gaw aten hte tara hpe grai hkungga ra gaw, grai kanang sa nang rai shaga dat ta? Wa hkan de sa na ngu brang, dai gaw ayung na manang langai mi nga, shi gaw sa dat dat ai. Mai le. Brang dai ni rau n nai. Rau le, hkan sa na yaw. E, na, na, na. Anhte ne padang zu rung de, nang de hkrum ra lam, baw hkrum ra lam nga ai, dai majaw, ntsa dam sinten ran nang de lawai shatup ai yit na ni? Na, na, dai ya du wa na yaw. Hkan na sai. Kai, rau yin na, yung ngai kai ahkyak lam nga, shaga taw nga. Ha, ahkyak ai nga yang sa lai brang. Hkan na law, ya hpang de sa ga i brang. E, yang ngai rau hte bai sa ga i. Yaw. Aw, hpyen la langai a sumsaw tai gaw n loi she rai nga ai. Shi a hpyen tara hte ahkying hpe grai hkungga ra she rai nga ai. Dai lam hpe ayung chye na ra ai. Du wa, ngai du sai. Hta, anhte a ginra buga ndai hta n hkru n kaja ai hpyen hpung kaji kachyaw rai ni, anhte a buga hpe shang shanit hkyen ai hpyen hpung ni a shiga na lu ai majaw, dai ni, ntsa na matsun hte maren, hpyen hpung ni hpe sat shamyit na matu, ntsa na matsun hte maren, nang hpe bungli jaw dat nngai. Ayu, ya brang hpe du kaba aya tang nna, mung hkawng ga de magam bungli bai matup galaw matu shatsam da ma ai. Brang hku na grai shingkam sa ai. Rai timung, anhte hpyen magam lit yan jaw, gara hku n chye di nga ai. Brang e, brang a shakut shaja ai lam hpe n sa na n ni? Hpra sharawng ai majaw rai na re, brang galoi sa wa na la? Hpawt ni htawt na hku re da. Anhte ayung hpe brang ahkyak lam ni tsun mayu nna le. Ayung, nang brang hpe chye na ya rit yaw. Brang gaw hpyen la re majaw, htunghking hpu ja lam law law n lu bang na re. Rai tim, shari sadang hte tsawm htap gaw hkungran na mayu le. Brang, ya prat gaw, htunghking hte hpu ja hpe atik nlang hpyi sha hkat dat n rai sai gaw e. Ayung e, ngai grai nga kabu mat sai. Ayung, nang brang hpe teng sha tsawra rai yang gaw, ya brang sa na mung hkawng ga e hkan nang rit le. Ya dai mung hkawng kaw du jang she, ngwipyaw Hkristan wa de la ga lai. Henry, bai nna brang gaw, ayung hte rau anhte ginra rawt jat galu kaba na hta da gindun let hkawm sa mayu le. Gade sha pyaw na ayung na myit yu. Brang hpe ayung teng sha tsawra ai brang, rai tim, ayung naw myit yu na brang. ai hkrum ahkyak ai sa. Nang ngai nta sa na sa shakram ai wa, shaw ma n nga taw nna le. Aw re i, ni jawng ma ngai hkum jaw na, sa yu taw nga gaw e. Ya gade sa na ngu la? Aw, dabu aya hku nna, munghkawm de bungli ang ai nga lahka na matsun hte maren, htawt ra majaw ya htawt sa wa gar nga ai. Ndai jai yung mung lawm na hku re. N le, munggu buga de bai du chye wa yang, ngai kaw sa chye mi yaw. Ngai sa shaw ma sa chye na, anhte htawt ra ai munghkawm de du yang mung sa chye rit yaw shaw ma. E law, mai sai. She tsun tim, ngai gaw nau n rau na re. Jawng pat ai pyan rai timung, ma ni hpe laika sharin ra re majaw, gade pyi n lu du n lu chye ai, hpring sa na aten pyi nau n lu ai. Kaja le shaw ma, ya nang galaw ai magam bungli gaw grai san seng tsawm dap ai magam bungli re ai. Bai nna lani mi na aten hta, anhte mungdan anhte ginra hpe lit la na anhte kashu kasha ni hpe, shaw ma nang laika sharin ya taw nga n ni? Rau nan gun hpai nga amu mung, tinang a amyu, tinang a buga matu, na asak hpe jaw tawn ap nawng tawn na, makawp maga bungli re majaw, grau htap htup, grau na arawng la ging ai magam rai nga le. Nan manang lahkawng na dinghku, prat tu, ngwi pyaw simsa u ga ngu, ngai kyu hpyi dat ya ai. Sha ngu gaw, tinang kaja wa tsawra wa yang, masha hkum rau lu nga na ahkyak n re. Langai hte langai, tsawra chye na hkat ai myit hte, htap htup ai kaja amu magam, myit pyaw lam hpe woi lakawn hkat woi chye na hkat ai gaw, grau na htap htup ai bungli re. Kai, nang mu rawt n law. Brang, na magam bungli gaw hpyen law re majaw, grai sadi saga na hkawm u yaw. Na ntsa, Wa Karai Kasang shaman ya u ga ngu, ngai kyu hpyi dat ya ai. Grai chyeju kaba sai. Moi, karak jam jau ai ten hta rai tim, ya ngwi pyaw simsa ai ten hta rai tim, shaw ma nang nye ntsa tawn da na shawang sawng hta ngai grai hkungga nngai. Kai, n hkawm a hkang ai hte yaw. Kai, kang lu yang sa. Nsen nang hpe saga nga, hpunau wa. pyaw sai. Munggu labau gawn yu jang, moi 1000 hku tsa 73 ning hta, Du Zau Ging ngu ai wa woi de da, shingteng amying munggu pa. Hpawng seng du hkawn zau hte salang ni yawng hpe woi hpawng la, sara sa hpyi jang, namhkam kaw na sara tau hkan hka. 1614 ning hta, du shang wa, mungkan mungdan sara a majaw, majan ginra byin tai wa, du shawng kaba ni yawng gawn kau da, masan mayan de nga ai ginra, dai ni ngwi pyaw sai, simsa sai, shawng bai wa.